Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün HP 14S dq2000ns dizüstü bilgisayarınızın ekranını değiştireceğiz. İlk olarak, gerekli aletleri hazırlayalım. Bir tornavida setine, plastik spatulaya ve yeni bir ekrana ihtiyacımız var. Ayrıca, ekran değişimi sırasında toz ve pislik birikimini önlemek için temizlik spreyi ve mikrofiber bez de kullanacağız. İlk adım, dizüstü bilgisayarın arka kapağını açmaktır. Bunun için, tornavida ile arka kapaktaki vidaları dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kapta toplayabilirsiniz. Ardından, plastik spatulayı kullanarak kapağı nazikçe kaldırın. O aşamada, ekran bağlantı kablolarını göreceğiz. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu sayede, işinizi kolaylaştırabiliriz. Şimdi, ekranın bağlantı kablolarını dikkatlice çıkaralım. Bağlantıları çıkardıktan sonra, eski ekranı nazikçe kaldırıyoruz. Yeni ekranı takmadan önce, iç kısmı temizlemek önemlidir. Mikrofiber bez ile ekranın yerini ve çevresini silin, böylece yeni ekran montajında toz kalmaz. Yeni ekranı yerine yerleştirin ve bağlantı kablolarını dikkatlice takın. Her şeyin tam oturduğundan emin olun. Bağlantıları kontrol ettikten sonra, ekranı sabitlemek için vidaları geri takın. Vidaları sıkarken aşırı güç kullanmamaya dikkat edin, çünkü bu, ekranın zarar görmesine neden olabilir. Tüm bu işlemleri tamamladıktan sonra, arka kapağı tekrar kapatın ve vidaları yerine yerleştirin. Son olarak, bilgisayarı açarak yeni ekranın düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer ekranınız çalışıyorsa, işlemi başarıyla tamamladınız demektir. Tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz veya daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsanız, lütfen bizimle iletişime geçin. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok, tüm işlemler online olarak gerçekleştirilmektedir. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.